President of the United States. Donald Trump tatiginanngilaq. Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jerimiassen taama oqarpoq. USA-mi præsidentip Kalaallit Nunaannik piginnittuulerusulluni kingumut oqaqqinnera taassuma isumaqatiginngilaa. Toqqissisimanngilluinnarpunga inummit taamaattumik uanga nunarput siulersorneqarniarpoq, qujaannarpunga, ilaanarpunga, oqarsinnaavungalu ammalorsuaq taassuma ataaniillunga. Inuugujoq, qinersineqarnissaanut ullut tallimanngornerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Donald Trump tatiginanngilaq. Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jerimiassen taama oqarpoq. USA-mi præsidentip Kalaallit Nunaannik piginnittuulerusulluni kingumut oqaqqinnera taassuma isumaqatiginngilaa. Naleqqallu siulittaasuata Pele Brobergip Trump paatsoorneqartoq isumaqarpoq. The President of the United States. Donald Trumpip nunarput qanoq ilinikkuugaluarnersoq pigilissaqqaarlugu marlunngornermi unnukkut oqalugiarami oqarpoq. We will keep you safe. We will make you rich, and together we will take Greenland to heights like you have never thought possible before. Kalaallillu Nunaat USA-mut atalerpat kalaallit paarissallugit pisuunngortissallugillu aamma neriorsorpai. Atassutilli siulittaasuata sakkortuumik akerlilerpaa. Tatigineqarsinnaanngilaq maannakkut ingerlatsini taama ittoq, nuna alla siuttua quiassuatigalugu pisinnaagaat. Toqqissisimanngilluinnarpunga inummit taamaattumik uanga nunarput siulersorneqarniarpoq, qujaannarpunga, ilaanarpunga, oqarsinnaavungalu ammalorsuaq taassuma ataaniillunga. Pele Broberg Donald Trumpip Kalaallit Nunaat pisuunngortinniarlugu oqaasiinut ima isummerpoq. Pisuujunerulernissarput ujartorpagu isumaqarpoq aamma USMCA-mik ateqartut ullumikkut niuernermut isumaqatigiissut tassunga ilaatinnissatsinnut tapersiinissamik piareersimasut. Nunat ikittuararsuupput killerinngitsumik niueqatigiissinnaasut USA-mut, uanga isigivara soorlu massakkut neqeroorutigigaa taamatut killerinngitsumik USA-mut niuertalernissamik ammaasserusuttoq. USMCA tassaavoq USA-p, Mexicop Canadallu niueqatigiinnermik isumaqatigiissutaat akitsuusersuinertaqanngitsoq. Donald Trumpilli isumaqatigiissut uniorlugu nioqqutissat USA-mut eqqussukkat akitsuusersulerusuppai. Atassutip siulittaasuata USA-mik suleqateqarnissaq isumaqatigaa. Taamaattorli Donald Trumpip nunanut allanut pissusilersuutai toqqissisimanartinngilai. Nammineq pissusilersuutertik maannakkut takutereerpaat allaat iliminnut taamani quiassuatiginnillutik suusupaginnillutik pinerat apeqqusernarseqqajaappulluunniit ilumut NATO-mi taamannak iligiinni toqqissisimaffissaraluatsinni soqutaanngitsigisumik pinnissinnaaneri. Sumumitaarakkit ingerlaniarsarisut illuatungaanilu russinut qujanarniarlutik aallartillutik. Qanorliuk russit nuannaartigaat. Inuit Ataqatigiit, Siumut Atassutillu siulittaasuisa Donald Trump paasinnittariaqalersoq amiilaarnartuusoq tatigineqarsinnaanngitsorlu taakkua ilaatigut oqarput. Tamannali nunarsuarmi politikkimik ilisimasaqannginnermik tunngaveqartoq Naleqqap siulittaasua naliliivoq. Oqariartuutaa ilaasa tigorpaluppaat nunarput pigilerniaraat maluginiarpara. Kisianni uagut imatut isiginiarparput tassa ujartorpaat kalaallinut ilissi suniarpisi. Aqqalu C. Jeremiassenilli isumaa aalajangersimavoq. Taassuma nunanut allanut naalakkersuisunngussaagaluaruni USA-p siuttua pajunniarpaa. Nunanut allanut naalakkersuisunngussagaluaruma ingerlaannaq USA-liassuunga allagartamik ataatsimik nassarlugu. Ammaruniuppoq poortunga allaqqassooq naamik. Paasinartorujuuvoq nunat allat qanoq imminnut quiassuttarnerat sungiusimanngikkaanni paatsoorneqarsinnaasutut ilaasoq. Kalaallit Nunaat Europamik suleqateqarnerminik annertusaasariaqartoq Aqqalu C. Jeremiassen aamma isumaqarpoq. Múte Bourup Egede Erik Jensenilu tamanna aamma ammaffigalugu KNR-imut pingasunngornermi oqarput. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerata kingullersaani akileraarutitigut Akiitsut akilerneqartut Kommune Kujallermit nalunaarutigineqarpoq. Kommunalbestyrelsi ileqquusumik februaarip ulluisa 28-anni ataatsimiimmat ilisimatitsissutigineqarpoq kommunip akileraarutinut akiitsui aamma Namminersorlutik Oqartussanut akiitsui tamakkerlugit akilerneqarsimalersut. Tamannalu borgmesterimit oqiliallaatigineqarpoq. Nuannaarutigaara aningaaserivimmit 75 million koruuninik taarsiassarsinitsigut akileraarutinut Namminersorlutillu Oqartussanut akiitsorilikkavut akilersimaleratsigit. 2023-mut naatsorsuutit ulluni qaninnerni oqaluuserereerutsigit naammassineqanngitsunut tunngasut inaarsarsinnaanngussavagut, borgmesteri Stine Egede oqarpoq. Rasmus Lyberth Tønder Festivalimi inuiaat nipilersoriaasianni tusaamasat allattorsimaffiannut ilanngunneqartussanngorpoq. Tønderimi Hall of Famemit erinarsuusiortartoq erinarsortartorlu Rasmus Lyberth ukiamut novembarimi nersornaaserneqassaaq. Tamannalu pillugu qilanaarineqartoq Tønder Festival Fondimi siulittaasup tulliata Poul Henrik Jensenip oqaatigaa. Rasmus Lyberth ukiorpassuarni Tønderimi tusarnaartitsisarsimavoq. Tønderimi Hall of Famemut ilannguttussanngornera pillugu misigisaq tupinnaqaaq, tanngassimaaqqaangalu Rasmus Lyberth Julia Berthelsen peqatigalugu Skanderborgiliarlutik tusarnaartitsiartulersoq oqaloqatigineqarluni taama oqarpoq. Inatsisartunut qinersinissamut atatillugu Qaqortumi sapaatiummat qineqqusaartoqarnerani nunasiaataasimanerup imminullu toquttarnerup ataqatigiissinneqarnerat qineqqusaartut akornanni puffaammersitsivoq. Nunatta nunasiaataasimanerata kingunipilui kikkut pimoorullugit suliarerusunneraat. Uattaaq apeqqut unnummat. Qaqortumi qinersisartut ilaat partiit qineqqusaartitaanut aperivoq. Nunasiaataasimanitsinninngaanniit kingunerluutigut inuiaqatigiit tamaavitta paasisariaqarparput suunersut. Taava apeqqutigerusuppara kikkut nunasiaataajunnaarsagaaneq pimoorullugu ingerlakkusuppaat. Qularnanngilaq. Taama aperisoqarmat nunatsinni naapertuilluanngitsuliornerit soorlu pinngitsaalisamik spiraalilersuinerit aamma meeqqat misiligutitut Danmarkimi meerarsianngortinneqarsimasut pillugit qineqqusaartut oqaaseqaqattaarput. Siulliullunilu akissuteqartup Naleqqameersup Qupanuk Olsenip nunatta nunasiaataasimanera nunatsinnilu imminut toquttartut amerlanerat nunasiaataasimanermut kingunerluutit ilagigaat oqaaseqarpoq. Nunasiaataanitsinni paasitinneqartuarpugut suunngitsugut, nammineersinnaanngitsugut, qallunaatoorsinnaanngikkittageeq suunngilagut. Qassimmita nunatsinni ajoraluaqisumik imminornikuuppat qallunaatoorsinnaannginneq peqqutigalugu. Taamaattoqanngilaq, oqallittariaaseq allanngortariaqarpoq. Naleqqameersup taama oqaaseqarnera partiit ilaasa pissusissamisoorsoриnngilaat. Nunasiaataasimanerup nunatsinnilu imminut toquttartut amerlanerisa imminnut ataqatigiissinneqarnerat Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip akuerisinnaaginnarpaa. Akuerisinnaanngilara taanna sakkutut atorlugu innuttaqaterpassuaq ajoraluartumik imminornikut sakkuliullugit makkua qulequttat atorneqartut. Maannakkumut kisarluta. Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jeremiassen puffassimaarluni aamma Naleqqamut isornartorsiuivoq. Spiraalilersuinikuuvusi, meerartagut allarussornikuuasi. Aamma tamakkua kisianni landsrådi akuerisarinikuuai. Taamaammat aamma akisussaaffiup ilaa uagutsinniippoq. Tamaavia tamaat allamut tunniuttuaannarsinnaanngilarput. Immitsinnut qiviarluta oqaloqatigiinniarta. Tamassamunga tunngasumik qujanaq. Pingaaruteqarluinnaqqissaarami. Naleqqameersup Qupanuk Olsenip Qaqortumi sapaatiummat qineqqusaartoqarnerani oqaasii inuit attaveqatigiittarfianni aamma aalassatsitsingaatiarpoq. Tamannalu ajuusaarutigalugu nammineq Facebookimini ilaatigut ima allappoq. Ajuusaaqaanga KNR TV-kkut qineqqusaarnitsinni sapaatiummat oqaatigisama ilaat imminut toquttarnermut tunngasoq tujormissutigineqarmat. Qineqqusaarnermi taamatut oqarninnut peqqutaavoq ilisimatuussutsikkut misissuinerit takutimmassuk qallunaanngorsagaanitta G60-ip kingorna imminut toquttartut qaffarujussuarsimanerat Aali 1900-kkut aallartinnerani imminut toquttoqanngingajavittarsimasoq nunatsinni. Ajornartorsiuruit imaluunniit imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit Tusaannga aqqutigalugu ulloq unnuarlu siunnersorneqarsinnaavutit. Attaveqarniaruillu oqarasuamut 801180, tassa 801180-imut sianertoqarsinnaavoq. Aamma SMS-ertoqarsinnaavoq 1899-imut. Imaluunniit nittartagaq tusaannga.gl aqqutigalugu chatsikkut siunnersorneqarsinnaavutit. Robotit imaattut. Beijingimi aprilip 13-ianni halvmaratonertoqalerpat arpaqataasussat takusaqarfigissavagut, siullermilli Europap sakkortusaarneqarnerulernissaanik suliniut pillugu nutaarsiasseqqaassaagut. Europami illersornissamut saassusserusuttunullu anusinngorsaanissaq anguniarlugu sakkutooqarnikkut sakkussiatigullu amerlisaanissaq Europap siuttuinit pilertortumik sulissutigineqaleruttorpoq. EU-milu siuttut tamanna oqaluuseriniarlugu ullumi immikkut ittumik ataatsimeersuarput. For me, the most important thing. Uannut massakkut unneqqarilluinnarnissara pingaaruteqarluinnarpoq. Tassalu Europap sakkussalersoqqilernissaa isumaqarpungalu piffissaasuasugut. Taamaammat Europa illersornissamut saassusserusuttunullu anusinngorsaanissamut sakkussianik atuisariaqarluinnarpoq. Oqariartuuteerusutanni taanna pingaaruteqarnerpaavoq. Danmarkimi qaartartorsuarnik atomitortunik inissiisoqarsinnaanera ministeriunerup Mette Frederiksenip mattutinngilaa. Nutaarsiassaqartitsivik TV2 taama allappoq. Ruslandimi Ukrainemut saassussinikuummat Europami nunanut allanut saassusseratarsinnaanera aarleqqutigineqarpoq. USA-llu Ukrainemut sakkutigut tunioraanera USA præsidentiata Donald Trumpip unitsikkaa Amerikami nutaarsiassaqarfiit arlallit allaaseraat. Europamilu nunat allat Ruslandimit saassunneqassagaluarpata USA ikiuissanersoq ministeriunermit Mette Frederiksenimit nalornissutigineqarpoq. Ukrainemullu tapersersuinini naqissuseqqippaa. Of course, continue to support Ukraine. Soorunami Ukrainemut tapersersuinerup attatiinnarnissaa, tassami Europami sorsuttoqarunnaarnissaa kissaatigaarput. Tamannalu Ukrainemi sorsunneq piujuartussamik soraanngippat pisinnaanngilaq. Robotit inuillu timersortartut ataatsimoorlutik upernaaru arpaqatigiittussanngorput. Unamminissami robotit inuillu assiaquserlutik immikkut arpatsinneqassapput. Inuit isumannaatsumik arpannissaat qulakkeerniarlugu. 此次参赛的机器人 Beijing Economic Technological Development Areami immikkoortortaqarfiup aqutsisuata tullersortaata Li Huanip oqaatigaa. Unamminissami robotit batteriisa taarserneqarnissaat periarfissiissutigineqassaaq. Arpannerisalu nalaanni robotit batteriata taarsernera minutsit 10 ilassutaasassapput. Tassa qasseriarluni batterit taarserneqarsimaneri apeqqutaallutik apuunnermi piffissaliussamiit minutsit ilaneqartassapput. Unamminissarlu nunarsuaq tamakkerlugu robotiliortartunik peqataaffigineqarnissaa periarfissiissutigineqarpoq. Taava piviusumik timersortartumut. 20-nik ukiulik sisoraaserluni ooqattaasartartoq Sondre Slettemark inuusuttut filmeqarneranut naammasseqqammersumut nersornaaserneqarnermigut nunatsinni timersornermut oqaluttuarisaanermut ilannguppoq. Sondre Slettemark aajuna Sverigemi sisoraaserluni ooqattaasassalluni aallartoq. Taassuma uani ukiumi unammiffiusumi kakkannersaagami Sondre Slettemark nersornaat The Globe pissarsiaraa. Januaarimi unamminerni EBU Junior Cupini inuusuttut unammineranni pointeqarnerpaanini takutitsilluarninilu peqqutigalugit nersornaaserneqarpoq. Uanili inuusuttut VM-eqarnerannut naammasseqqammersumut Sondre Slettemarki isumalluarsimagaluarluni nuffasernini peqqutigalugu unamminermi ataasiinnarmi peqataagami kingulliit akornanniilluni naammassivaa. Inersimasunili unammisaqattaarnermini misilittakkanik katersilluarpoq. Sisoraaserluni ooqattaasarluni unamminerni uniornerit sekuntillu ikittuinnaagaluit nikingatitsisarmata taamaattumik piukkunnaateqaqisoq suli seqqornermi nakernerulerusuppoq. Jeg skyder godt, men jeg skyder fortsat meget langsomt. Maannakkut oqaatigisinnaavara aallaariallaqqillunga. Taamaattorli seqqorniarninni pitsaanernut sanilliullunga kigaappallaarpunga. Aappaaguli aasarpat ukiarulu seqqorniarnerma sukkanerulernissaa sungiusassavara, taamaallunga pikkorivissut akornannut qanillineruniassagama. Sondre Slettemark maanna Islandimiippoq, tassa Islandimiippoq. Inersimasut EBU Cupimi unammineranni peqataassalluni, tassanngaanniillu Oslomut aamma unammiartussaaq. Aallarniinni oqaatigaara Inatsisartunut qinersinissamut ullut tallimaannanngortut. Partiillu Inatsisartunut qineqqusaarutaat nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassapput. Isiginnaarluarnissassinnik kissaappassi. Siullermilli ilimasaarut, silamut ilimasaarut pingaaruteqarluinnartoq. Ilimasaat tassuugu saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Qujavutit isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.